Hurian itu hata adorak sotapuka paramigota jumulu mahita martangiang di bagasa rohata ganup. Amin. Tapuji matuhata siap buku ede 500 ono pulusia ayat sada tabatulu. Marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tot di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Parangehok kamuma natama di Tuhani marguru tu sadok lomoni rohana makparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun nadingkan oloy hamuma jahuba marhite-hite lasni roha robe mahamu tu jolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martangiang mahita ale Tuhan de bata amanami para siroha na sumurung say tangihon mahami anakmu asa ibana na punahami lehom madihami haporsyaon na sitong asa ho sabing haposan nami unang loas hurian marhaposa tuak kana dihasianganon ay holakodo haposan dohot haporusan saya si maroham patuduhom matuhami dalan hatawon asa jupak kami asin roham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mared de mahita.
pangiho kamu ma patik ni debata, ima patik parjulu, tolhas tu patik paupaton, songonon ma didok disi. Patik parjulu, ahu do jahuba debatam ninna debatatta, dan jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dan jadi gana amu, jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan naik na di toru ni tano, yang gotunggabi si sobaon manang si oloan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ai hona uhumna dosugut akkana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu ma pabadiahon ari minggui, di nonomari ma ulahamuna sasi ulaomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni jahuba di batam doi, dan jadi ho mangula diang kona sasadari, manang anakmu pe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi isi hutani alap pena mangibati hutam. Aidi nonomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian ma ibana diari papituhoni. Di baheni do ubain na di pasu-pasu debata jahuba. Ari paredananai jala di parbadiai. Olah di ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tu adupan ni debata. Lahu mangulahon naho bartu patik nai. Amin. Mari dehita. Tato potima dosa tanagodangi tu adupan ni debata martangi yang mahita. Satokit dohu tadi koko alai papungoku homuse marhite akasian asini roha gudang tagad di parpiar ne muruku hutabunihon satokit bohiku tuho alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asiaku ho ninna Tuhan Jahuba si paluaho. Ali Tuhan debata amanami para sirohan na sumurong saitongihon mahami tu anakmu asa ibana na punahami lehom madihami hapor siyaon na sitong asa holan hosabing haposan nami unang loas huriam pangursadean tuhasiang anon ay holakodo haposan dohot haporusan saya si maroham patuduhon matuhami dalam hatauon asa cupak kami asiniroham nagudangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga taringo to hasesani dosata. Satokid do hutadi koko alai papungok kumahomuse marhite-hite aka asini roha gudang tagad di parpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopoko alai marhite-hite dengan bahasa saliling nileleng na asiaku ho ninna jahuba si paluaho hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Turpek epistel sungu patujuluni jami tadi parminggota di manugoton tarsurat sian pesalmen di 22 mamuka sian ayat sada tolhas tu ayat walu marsika soring mahita majahasa titing tu akka panguhum ede sian siasap tidang do debata di bagasan luhutan ni debata maddabu uhum do ibana di tonga-tonga ni akka panguhum. Patikas samuma uhum tuna met dohot tuna sopot somarama o dihok kamuma nadangol dohot napugus. Dang manadda nasida jaladang olo nasida parrohaan say mardalani dinahulum do nasida jadi rebe-rebe masude akka ujahan ni tanoon alai atik pesongoni mate dohamu songot jolma hian jala tinggang dohamu sugot sungur raja na asing sada. Olat di ido sahatna. Martua dona tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin marede mahita. Asamamu
tidak ko mahata porsiaw tay, songon na hinatidak ko nidongat ta sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugo na sohatudusan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabeya siatot di porbadia, adorak sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hao pinorsilang, na tua tuban na toro dung ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hundul tu siamun di debata jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibanay pamamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia, jala adok sada huria na badia, huria hato panhalak Kristen akka na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging halak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tatangi homa kor lansia.
tatangi homa titing ni huriata. Damang day na naksoni anak pun namin na po sa bulong tatangi homadyo titing ni huriata di bagasan na sa minggon sudah parala doha gabi pibatam pasatom mulyate tuhamu amanami inanami do tahanggi binaribot na romar minggu di bagas sa darion lumuwi matuhamu dongan sa porsiyaon na ordoy parjulu sa hal romar minggu di huriat tao na parjulu guar ni minggu pasiyahon dung tinutatis topik minggu polin mangihuto Jesus na paduahon partangian wek di minggu on di hari Rabu Kamis Jumat tanggal 17 Sabtu 10 sia Agustus 2022 dari Rabu tanggal 17 Agustus 2022 libur hari ulang tahun Republik Indonesia. Hari Kamis tanggal 10 Agustus 2022 Bengkong Indah di Bagasni Amang Sipahutar Inang Borupardede di Muara Takus di Bagasni Amang Belubis Inang Borsinaga. Di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2022 Balai Kolam Tolu di Bagasni S Sianipar Boromarbon Sepanas di Bagasni Amang Hamanuru Borupajetan di Kapung Nanas di Bagasni Eje Nenggolan Boru Situmorang napatuluhon pilihan 7 di minggu sadarion tanggal 14 Agustus 2022 papung pilihan 7 dohita ima tusikola tinggi guru huria STGH Bilpro Dohot Yakunes HKBP Paupaton perayaan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia 2022 Hobartu program ni Huriata patu pauta do acara perayaan 17 Agustus 2022 yang ke-77 nah hinowasan ni seksi parupuan ni Huriata Ima di hari Rabu tanggal 17 Agustus 2022 pukul 8 saat na selesai tempat pelataran parkir depan SD Valentin. Jenis kegiatan upacara pengibaran bendera dan perlombaan pakaian merah dan putih. Peserta upacara diperkirakan 230 halak utusan sian ganubek perhalado do sude kategorian jenis-jenis yang mau dilombakan dapat julu lomba makan pisang peserta 2 orang per wek ama dan ina lomba makan kerupuk peserta 5 orang per wek ama ina naposo remaja sekolah minggu lomba jingjing botol peserta 2 orang per wek ama dan naposo lomba memindahkan karet pakai sumpit per grup peserta 5 orang per wek ama ina dan naposo lomba memasukkan sarung per grup peserta 5 orang per wek ama lomba memasukkan paku ke dalam botol peserta 3 orang per wek ina, naposo, dan anak sekolah minggu. Lomba membawa balon per grup peserta 4 orang per wek ina. Yang nomor 5 wisata rohani lansia. Hobartu puram ni huriata di tahunon patu pahon wisata rohani do punguan lansia di bulanon borhat mandasida patu pahon wisata rohani tu Sumatera Utara ni luon ni Amang Pendeta Joshua RH Togatorop STH songonoma jadwal parlemen nasida di hari Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa tanggal 10 sia 1 tanggal 20 Agustus 2022 songo jadwal nasida
di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2022 Borha Masian Gereja HKBP Batam pukul sia WIB. Di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 keliling Samosir. Minggu 21 Agustus 2022 ibadah minggu di HKBP Pangururan Wisata di Samosir. Senin tanggal 22 Agustus 2022 balik ke Pematang Siantar, dohot menginap di Pematang Siantar. Selasa tanggal 23 Agustus 2022 pulang ke Batam. Tatangnya koma sadingkan merdalan wisata nasida jalahi pasipas nasida mulak tu Batamon. Napon-napon dan nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 3 Agustus 2022 di Basasau Tuhata do sedanak bawa anak pateluhon di keluarga bapak mengatur si dauruk inata Dorli Naida Boruh Tasoit alamat Muartakus sehat do dadanaki naksongoni nang naturasna. Napapituhon rapat panitia jubileum. Menguruti rapat panitia na di minggu na salpo an bodari merapot do panitia jubileum mulai pukul 17.30 WIB tepat di persermonan di samping kantor gereja. Domu ala nunga sada prinsip panitia pesta kotilon dot panitia jubileum pasadahon sada ari pesta kotilon dot pesta pra jubileum alani hadir ma panitia pesta kotilon dirapati asa disita bahan konsep pelaksanaan ni pesta i sipa sahatota tu tonga-tonga ni ruas ni Uriatta na pawaluhon rapat perhelado marsiogot tanggal 15 Agustus 2022 marapot do perhelado mulai pukul 7 WIB maringanan di GSG lantai sada dilanjutan lahu membahas amandemen aturan peraturan HKBP binangido asa sudema hita perhelado madhoti rapati pasiahon longan kerja marhite tiktingon pinapotohom matuhita salhukna dibutuhon karyawan yang pihiknya kurang lengkap untuk dipekerjakan di PT Bintan Bersatu Aparel PT Bodinis Internasional Batam yang berlokasi di Batam Center. Adapun persyaratan administrasi mengajukan surat lamaran dan usia 18 tahun sampai dengan 35 tahun. Informasi na lebih lanjut dihubungi ma Amang Situage Panjaitan. Daftar na menerima ulos jubileum 50 tahun Boy Matabereng slide ni Huriatta. Pasapisadahon sumbangan. Napas haton sumbangan bunga altar di minggu sadarion imasian keluarga Amang J napitubulu inang Borsebarani wek Batam Center moliate ma di Nasida. Dabu maka uras ni Huriatta na dibagasa parsahiton asang gia tatop puli na dibagasa parsahiton Nasida. Ulang tahun Pangulan Agok Tiki do sude perhelado pasaton selamat ulang tahun kelahiran pernikahan ni ruas ni Huriatta mamuka tanggal 10 satu tanggal 20 Agustus 2022 letu hatama gajang ni umur songoni manang hai pason saha mahita atu tikting parhepengon saldo akhir pertanggal 13 Agustus 2022 833.749.925 rupiah. So ni masaha ni tikting ni Huriatta di bagasan sa minggon. Moliate ma dituhatta. Tatangi homa kor amasahata.
Mari dumahita los tapasahat na piliata. Mauliate madihoale Tuhan nami, di bagasan tikion, di ramoti hodo daging dohot tode nami, jalahu peleho kami roha dohot tikinami, laho marsaor di bagasan hatam di tikion, jalahu pasahatami mauliate ni rohanami marhite edde puji-pujian. Rap dohot akka pangiduan nami marhite tangiang nami. Alani Tuhan, say jaloma tangiang pamujian nami di jolom. Jala pasu-pasu mahatam di bagasan tikion. Nanaing mangula di tonga-tonga ni ngulu nami. Margugo mahami tutupi narguguan ni todim. Borhat
laho mangulahon hatami, jala huihuto kami ho, sian nasa roha ate-ate dohot pikiran nami. Marhite-hite guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo matangiang nami. Amin. Hatani debata di hita, nagabe turpuk jamita, di parsaurata di mingguta sadarion, tersurat di barita nauli, na sinurat ni si Lukas, biddu 12, ayat 40 sia, sahat tu ayat 50 tolu. Songonom madidok hatana takas mata pai hutihut. Narodo au madanggurhon api tutanoon. Dihasiholi nasarohak kudo anggiat harugalak nian. Alai didihonot toddo tu au paridion. Jalamacai bobos dorohakku saleling sotulus dopei. Nadiripu rohamuna do, nalaho mangaleho dame au tu atas tanoon, ubahen naro, datung, hudok matuhamu, panirangod do tahe. Ay olat nion ma maralo 5 halak, na disadajabu, natolu maralohon na 2, jalan na 2 maralohon na tolu, maralo maama tu anakna, anaki tu amana, ina tu boruna, borui tu inana, sima tua boru tu paromaenna, paromaeni tu naboruna, ido sahatna. Dihamuna kadamang dohot dainang nahinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus, dung tajaha, tabigi, turpuk jamita di mingguta sadarion, boido gabe tubu, suku-sukun di rohatta, manang gabe tubu keragu-raguat di hita, lumobi di akka jolma naso apala takas, manada hadirion ni Jesusi. Boido gabe di ela roha dohot pikirata, mangatusi turpuhon, seolah-olah Yesus menjadi seorang provokator. Yesus menjadi pembawa pemisah di tengah-tengah ni keluarga yang sudah terbentuk. Gabe seolah-olah mabuan persalisian di tengah-tengah ni hasadaun naung terbentuk di tengah-tengah ni keluarga. Jalan ajut-jut tabegia kamanginang bahwa di baritahud dosa lilingon, apalagi molo tabegi dia ke berita Natal, selalu do diwartakan, dipabotohon, dipabua bahwa Yesus yang datang, yang lahir ke tengah-tengah dunia ini adalah dia Raja Pembawa Damai. Sibuan hadameo dosa lelingot taboto Jesusi rotu tonga-tonga ni portibion, merhite akka pamaritaonna. Alai buasa di bagasan turpuho didok bahwa Yesus harorona dang laho mabuat dame, alai panirangod do. Jalabahkan didok di ayat 40 sia, rodo ibana madanggurhon api tutanoon. Dihamuna kamanginang asa unang gabe multitafsir,
manang gabe pilit pangatusyot tataringot tu hadirion ni Jesus, manang taringot tu haroro ni Kristus tu tonga-tonga ni portibion, ikut denggad doi jahauta mulai sian ayat 35. Asada potita, sada pangatusion nasitong, mulai sian ayat 35 sahatro di ayat 40 alu, asana naing dohonon na parjolo di sitaida, di paingok Yesus do, akan natorop, termasuk akasisianna, jala sahat nang tuhita di tikion asamanat. Asamanat laho marnida, manat laho paimai mahon haroro ni Yesus Kristus na padua halihon tutonga-tonga ni portibion. Jala didok haroro ni Kristusi na padua halihon manopot portibion rodo ibana ninna songon panguhum na manguhumi akajolma na mangulu dohot na mate manirang na porsea dohot akana soporsea, manirang siula na denggan, dohot akka siula hajahatoni. Alanima didok di jamita minggu nasalpu di tonga-tonga ni partangyangan, manang marhite turpuk epistel di akka parmingguon nasalpu, ditogihon dohita, laho mai-mai maharoro ni Kristus na padua halihon, tu tonga-tonga ni portibion. Asa gabe songon naposo haposan jala na maroha mahita na mangoloi mangulahon ulaon parsuruan ni Tuhani naung sahat di tonga-tonga ni nguluta. Ima sikap ima na pinabuan ni turpuhon tu akan natoropi asa waspada dungo tagam. Jala di bagasan turpuhod di gobarhod do ni naharoro ni Kristusi songon api na martudu-tudu doi ada kekuatan yang luar biasa manirang nadenggan dohot naroa manirang halak na di bagasan haholomon dohot akka anak hatiuron asa polin, asa ias, marhabadiaon, portibion, jolmai, dang hasurahan, diadopan ni Tuhani. Imana taida kamanginang marhite turpuhon. Haroro di Kristus tu tonga-tonga ni portibion tidak selamanya membawa kedamaian di tonga-tonga ni portibion, alai haroro ni Kristus ipe mampu manirang na porseai, mampu manirang na denggan sian akka siula hajahatu. Alani do didok berkaitan do ayat 40 sion tu ayat 50 tului molo taida. Bahkan haroro ni Yesus ipe dia akan mampu manirang parsauran di tonga-tonga ni keluarga. Molo sojupang adong dos ni roha laho mangihuton Yesusi. Molo sojupang adong akanadinggan di tonga-tonga ni keluarga laho patuguhon haporseaon. Itu bae didok nakaning di ayat 50 tului. Maraloma ama tu anakna, anak itu amana, ina tu boruna, boru itu inana, sima tua boru tu parumainna, parumaini tu naboruna. Nanaing dohonon na disiak kamanginang boido terjadi konflik di tonga-tonga ni keluarga untuk mengambil sebuah keputusan laho mangulahon na denggan termasuk dohot laho mangihuton Yesusi. Alani dituntut ma harus segera mengambil keputusan untuk memilih mempertahankan iman, mempertahankan kebaikan, mempertahankan haporseaon, mengihuton Yesusi manang.
mangolu di bagasan hahulomon, mangulahon akka hajahaton, manadikon Tuhani, moloro ragam ni akka hamaulo. Alani ditogihod do untuk menentukan sikap. Molo maralo do keluargai, tulomoni rohani debata, maka kita harus mengambil sikap untuk memilih, pilih Yesus atau pilih keluarga. Memilih kehidupan atau memilih kematian. Di hamuna kadongan saha porseaon, molo didok topik ni minggutta, marhite minggutta sadarion, didok do disi asa Polin mangihuton Yesus. Polin mangihuton Yesus. Naing dohonon na bahwa mengikut Tuhan tidak gampang. Mangihuton Yesusi dang murah. Jala setiap pilihan yang kita buat ada konsekuensi, ada akibat yang harus kita terima. Molo tapili do mengikut Yesus, memilih Yesus berarti kita harus siap menderita. Kita harus siap memikul salib, penderitaan. Ala Yesus pe lahosahat tuhasangapon nai ragam do di bolus ibana akka hamaulon. Dihasuguhor torop jol mado ibana ala ni hasitongan ni hata nabi naritahon. Ala dipicang jolma na mangulahon akan nasala. Dileai do ibana. Bahkan sahat tu namate diparsilakon tetap do ibana berjalan di bagasan lomoni rohani amai. Nuaing bohama hitak kamanginang di tonga-tonga di ngulut taon. Ditiki mangihuton Yesus kita. Pasti do gudangak kahambatan, tantangan, paraloan, masalah na taadupi di pardalanan di ngulut taon. Jala sipata do hitay kod ditogihon untuk mengambil bertindak, untuk memutuskan mengikut Yesus atau tidak. Aladi molo nanaing dohonot tak naingi huton kudo Yesusi, maka dituntut dosia kita totalitas ni parngolot tahun. Ikon hibul pasahatota tu ibana. Semua sikap, perilaku, kehidupan kita sehari-hari harus benar-benar menunjukkan bahwa kasih huton Kristus dohita di tonga-tonga ni ngulut tahun. Ada harga yang harus dibayar. Mulai didok keselamatan itu secara gratis diberikan oleh Tuhan, dan mengikut Tuhan ada harga yang harus dibayar. Ahamai ima totalitas ni parngulut tahun ikon hibul Polin. Ada komitmen, adong parsitutuon mangulahon saluhutna na pinasahat ni Tuhan. Molo taja HP ayat 50 toli dang nanang madok Yesus disi bahwa keluarga tidak penting. Bahwa hubungan keluarga itu tidak berarti. Dangin nanaing dohonon ni Yesus. Ala memang molo dihalak Yahudi ni na ikatan kekeluargaan, ikatan kekerabatan menempati posisi yang sangat penting dan yang paling utama. Alani dadan lahu maswadahuni. Haroro ni Yesus di tonga-tonga ni Portibion. Alay nanaing dohonon ni Yesus tuhita, nanaing dohonon ni Yesus di bagasan turpuhon, si pata keluarga ipe, boy doy gabe pangabati, dihita laho madapoton, manang laho mangihuton Yesusi. Dajo-jo domasa kamanginang, di tonga-tonga ni keluarga, moladong rotodong, manang si solhot keluarga, manang moladong arisan parmargaon di tonga-tonga ni bagasta nagudangan nuaing akajolma gabi suda romar minggu gudang
alani keluarga, alani todong, alani akka ulaun keluarga, sipata olo do gabi sudah akkai nataro marpunguanina. Marpunguanama. Jala olo do sipata molo adong ulau di keluarga manang di paradaton, olo do gabi tadi ngakka ulau di huria. Jujur dupe masa. Jala sipata molo burju amatta manang inatta makobasi di tonga-tonga ni huria. Jala madohoti akka kegiatan-kegiatan di tonga-tonga ni huria, sai pitorodo adong paraloan siat tonga-tonga ni keluargai. Haru di gerijai mahu. Isi mahu modom. Ay gudang nai do pe jolma di si. Sai pitoradong do paraloan na roso songoni akka manginang. Boy do marbada amatta do inatta, holan alanina marminggu. Sai loja inattaw manugihon tu parmingguan amattai. Alay rakya olo. Ujung na gabi marbada, manang sabalikna. Natoras tu ianakon. Si pata akan nadenggan na taulay. Haburjot na mangulak ka ulaw ni si pata boydoy dang gabi pujian rotu hita alay gabi rehe-rehe si icahan molotopu tarsor marminggu na soya marminggu pitorodo jol mamadok awas sutung marupak tiang di gerejai. Imana masak kamanginang. Bahkan ketika seorang pemimpin berjuang untuk kebaikan, kebenaran, keadilan, nagudangan akaparaloan si jalo onna. Banyak perlawanan dari orang-orang yang merasa dirugikan. Dan orang-orang yang merasa dirugikan akan mencari 1001 cara. Bohama, asa, kebaikan, keadilan, kejujuran, kebenaran, itu bisa disisihkan, disingkirkan. Aku boto ta ikuti perkembangan ni namasa nuaingon ate. Institusi Polri sedang digoncang untuk menegakkan keadilan di tonga-tonga ni halak nagali. Jadi tabereng menun ujungnya sahat di dia. Jadi ada banyak keadilan, kejujuran, hasitongan yang ditutupi sehingga sulit untuk dimunculkan menjadi sebuah kebenaran. Jadi di situ pe godang nuaing pernguluan ni hita jol maun. Bahkan molotadok godang do kaparaloan neko jalo otta di tonga-tonga ni portibion unang pola mabiar hita. Unang pola hol soak kita. Yesus sendiri dia membawa keselamatan bagi dunia. Dia juga mendapatkan banyak perlawanan dari orang-orang yang tidak menginginkan haluauni di tonga-tonga di nguluna. Akai makamanginang konsekuensi akibat manang bentuk-bentuk niya kaparaloan naikon adopata laho mangihuton Tuhani alani didok Yesus ma. Molo naing hibul roham mangihuton nau suada homme sude. Ikutlah aku, ihuton ma Yesusi. Jadi sutung taripu hambatan kesulitan ni roh sian luar nunga di patorang nakani bahwa dari kita sendiri, dari keluarga, bahkan orang-orang yang terdekat sekalipun itu bisa menjadi penghalang bagi kita untuk menentukan sikap mengikut Yesus. Jala taingok madang saya terus hita mengulu di tonga-tonga ni situasi na dame, di tonga-tonga ni situasi na sonang. Atong bohama asaboy polin rohatta nang hapor siyaw tala mangihuton Jesus. Songon na pinangido ni topik ni Minggutta di Tikyon. Apalagi molo jupang adong akka paraloan. Masoho na mahita mangulahon na dinggan. Masoho na mahita laho mangihuton Tuhani. Nanaing dohonon na dang.
unang gabe masohot, mangulahon na denggan, alay lam garama, lam marsigorgorma, semangat hapor seota laho mangihuton ibana. Marohama, bijaksanalah menilai zaman ini. Nagudang mangilahita laho maswadahon Tuhani. Marsihohot ma. Unang ganggu, unang sumurut ringgas ni rohamuna, partod di nagirgir mahamu, ninna hatani tuhata, di Rom 10:2. Unang sumurut, jangan biarkan kesulitan hamauloni manirang parsaurata dohot Tuhani. Molopos rohatta jaladang mabiar hita dang ganggu hita di sudenai dilihod debatado jaminan tu hita say nadonganan ni Tuhani do hita rasi rasa ro ajal ni portibion molo adong pet ta adupi hamaulo ditikyon di tonga-tonga ni keluarga ta di tonga-tonga ni pardongan sari peumuna di tonga-tonga ni ulaota didok hata ni tuhata pos marohamuna lehonon ni Tuhanido hamonangan jala parguguan na dohamu atong marsihohot hibul marohata laho mangihuton ibana asa jupakita las ni roha hagugoon hadameon nang pedihasugo portibyok kita direhei diicahi alay dang talu hita binahen ni hamoloni polin marohata hibul mahita laho mangihuton Tuhani amen martangiang mahita mauliate madiho ale Tuhan dihatam di bagasan tikyon na mamakulingi rohanami di parasauran nami dinamangihutok ko hami Tuhan asatung takas polin haporseon nami para si hohoton nami laho mangihutok ko dingulu namyon lumobima molo godang akapartok tangan hamaolon naikon manirang hami sian akka nahinaholongan ni rohanami alani hatam alani hasitongan alani haporseaon mangihutok ko ale Tuhan dohot alani na mangulahon na denggan say parguguy hami pataw hami marhite toddim asatung marsihohot tami Tuhan asa unang talo hami binahen ni akahamaulon binahen ni akahambatan-hambatan ni asi maroham di hami ale Tuhan dang tuk gugo nami dang tuk habisuhon nami dohot hapistaran nami laho makamonakon sa luhut na akahamaulon na ro di tonga-tonga ni ngulu namyon alay moloho na madongatok kami Tuhan molorapok ko hami talup mahami margugu majalolas ni roha dohot hadamyoni ato ngali Tuhan nami di bagasan tangyang namyon upasahat kami madiri nami tuho di bagasan sadaryo manangahape Tuhan nahula hami di dia pe hami Tuhan mangalakka jala ahape Tuhan nahupikiri hami saha di homa daging nang todinami lumobi ma Tuhan di akka ulaon di tonga-tonga ni huriam di bagasan partikian na jonokon laho makalason ari haluaon kemerdekaan ni bangso nami na papitupuluhon dinahinasuhuton ni akka seksi paropuan asiroham Tuhan pargugui jala pasu-pasu sudia kapangaradion naong pinatupan niya kainan nami songoni Tuhan nang diragam niya kegiatan asa padaw ma akahaguturon padaw ma Tuhan akamara luas ma bangso nami negara namion marhadameon nang songoni nang masyarakat nape nang songoni ale Tuhan nami dia ka punguan ina lansia dohot ama dinanaing marsakap patupahon wisata rohani tubona pasugit asiroham Tuhan pati urma saluhut na karencana pardalanan na sida dinaborhat sian batamon
songoni nang dinamulak muse madapotok kami di luaton. Ramoti jala pasu-pasu di darat, di udara, manang di dia pe Tuhan. Jalalehon hahipason Tuhan di akama nami inanami naung sudah guguon. Asa marhite Tuhan lam tabbalas di rohan na sida, pakirimon na semangat. Asa bui lam mengalehon hakisaro di pamatang, lumobinang di partodion. Marhite na bui na sida, marnida kakinauli ni jadi-jadiamu, di tonga-tonga ni portibion. Tong rapoko mahami ale Tuhan, saliling mangulu di tonga-tonga ni portibion. Marhite-hite goar ni anakmu Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin. Taparadema peliata naumuli tujolo, tapasahat mai tu sikola guru huria bibelfro diakones HKBP. Mared demahitas yang nomor 512 ayat sada doho udutna. Lalu
martangyakon ma pelianon tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti, asa hu parhaseang hami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasaurhon madamena tutodit tabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Shalom. Oras. Shalom. Selamat hari Minggu.